Вӑрӑмҫуртра пурӑнакансем ирех ҫӑкӑр пӗҫерсе кӑларнӑ, сӑра вӗретнӗ. Хаклӑ хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ кунта. Тахҫанхи ӗмӗт пурнӑҫа кӗрет – фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлать. Ҫакӑн пек хӑтлӑ та илемлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑласса ҫак таврари 5 ял халӑхӗ хӑҫантан кӗтрӗмӗр. Кӗтрӗмӗр, кӗтрӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗрех. А малтанхи фельдшер пункчӗ мӗн каламалла? Вун ларать вӑл. Тӗсӗ пуҫӗ те ҫуккӑ, унта ни шывӗ юхса кӗмест, ни шывӗ юхса тухмасть, ӑшши те унта пулман. Йывӑр пулнӑ унта ӗҫлеме, халь ӗнтӗ пӗтӗм условисем пур. Сыватмӑшран 4 ҫухрӑм таврашӗнче вырнаҫнӑ ялсенчен ҫӳрӗҫ кунта. Вӗрмер, Тушмашар, Елӳ, Ҫуткасси, Вӑрӑмҫурт ялӗсенчи 400 ҫынна ку тӑрӑхри тухтӑрах Татьяна Охотина пӑхса тӑрать. Ҫамрӑк кунта «Ял тухтӑрӗ» программӑпа килнӗ. Савӑнӑҫӗ ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ-ха. Пухӑннисене Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов тепӗр ҫӗнӗлӗх пирки те пӗлтерчӗ. Тепӗр ҫултанпа эпир пӗтӗм фельдшерско акушерский пунктсене оптиковолокнопа интернет илсе килсе, чтобы эсир, например, сирӗн консультаци тумалла, Северска каймалла мар, кунта видеообращенипе мӗн туса спокойно даже Шупашкарти специалистсемпе и Раҫҫей центрӗсен специалистсемпе консультировать тума пултаратӑр. Ҫавӑнпа та хӑть те кӑшта вырнаҫнӑ пулсан та пирӗн халӑх валли ҫителӗклӗ медицина учреждени уҫмалла. Ҫырмапуҫ ял тӑрӑхне кӗрекен Шуртавӑшра, Ӳречкассинче пурӑнакансемшӗн Энӗшкасси Кушкӑра модульлӗ сыватмӑш уҫрӗҫ. Шучӗпе вӑл Ҫӗрпӳ районӗнче 12-мӗш ФАП пулчӗ. Ӑшӑ шывӗ пур. Халь сирӗн нихҫан та пулман-ха кунта шыв. Ӑшши. Кунти 500 ытла ҫын та ҫитес ҫултан Ҫӗрпӗве е Шупашкара ҫӳремӗ. Интернетпа кирлӗ пек ҫыхӑнтарсан ял ҫыннисем экран урлӑ калаҫса хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.